Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala ba'd. Apa kabar sahabat semua? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Menyapa sahabat yang ada di IG-nya guru kita Abah Dudi, masih di acara HDCI. Kemana HD-na? Misteri. Nah, ayana HDCI. Biasa nama aya oge HD pisan. HD pisan mah Haji Dudi featuring A Ihsan. Ah, eta HD pisan. Ada featuring. Ayo saingan. Saingan. Aduh, sigana rating eleh ya mah itu. Rating eleh. Aduh, soalnya usah di sana wajahna wajah Sunda pisan gitu nya. Jadi asa colenak mau dicolek ya. Aduh sahabat anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala tuh udah nyebarkeun usadisan jadi biar ada kasunda-sundaan. Pamirsa anu mulia kaum dangu anu sami-sami hadir di ieu patempatan. Radio rek eta mah. Rek ka mana we kumadinya. Hiji waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin hiji hal anu tiasa janten karandapan ku umatna. Oh ya jadi siga usadisan ya meusan. Sabab aya kalimat dinu Al-Qur'an teh laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Jadi pami dinten ieu urang ngarandapan perkara naon wae sahabat naon anu ku urang karandapan eta teh di Rasul mah atos ku Rasul mah karandapan sagala rupi. Ya, jadi lamun urang ayeuna pernah beunghar Rasulullah SAW luar biasa pan eta dina sirah mah diriwayatkeun aya Ustaz Yuris ya ahli sirah. Waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kota Mekah luar biasa nalika nikah sareng Khadijah eta istrina beunghar kacida luar biasa. Jadi lamun di urang aya pemegat anu nikah ka perempuan anu beunghar teh disebatna teh lagemi. Lalaki gede milik. Sebenarnya lagemi. Eta nu Mahmud Abbas nya. Mama muda anak baru satu cenah. Duka jambu batu deh janda muda beranak satu. Uncle Andi pernah berharap jambu batu janda muda beranak satu, ternyata menang jambu air. Janda muda anak rea itu. Jambu air. Anak rea. Ya, bahkan anak nate numpang cikal nate pangsiunan abri deh. Ting nu bungsu pangsiunan abri. Tapi nu jelas mah lain ponakan eta nya we. Alona si eta teh gini. Nah, mengingatkan. Jadi lamun dinten ieu urang beunghar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapungkur hartana luar biasa. Tas lamun poe ieu urang ngarandapan hiji hal di mana panginten secara perekonomian da urang mah henteu aya sebetulnya mah urang mah dikoredaskeun ku Allah teh henteu. Sabab di Al-Qur'an teh kan aya bahasa aghna wa aqna. Biasana lamun papasangan mah beurang peuting, poek, caang, bodas, hideung kitu aya eueuh gitu. Beureum? Beureum mah jeung geuneuk. Jangan mun biasana kan keluar ka jero. Tapi esok aya bahasa teh keluar di jero. Kumaha bahasana eta? Ayo mah keluar. Engkau keluar tapi di jero kumaha eta bahasa? Ieu 17 tahun kagigir. Nah, tapi nalika dinu Al-Qur'an aya kalimat aghna beunghar naha kalimatna henteu miskin lawan katana tapi aqna maknana teh cukup. Jadi urang mah da geus dicukupan ku Allah teh ngan kadang-kadang urang sok ngarasa kurang gitu. Matak lamun saur sepuh mah cenanya lai saur sepuh teh sanes tutur tinurarnya itu susu saur sepuh cekolot gitu asana. Saur sepuh mah cenah kadang-kadang urang mah kanikmatan jarang karasa nikmat teh kahiji lamun aya di hareupeun urang sagala kanikmatan ti Allah bisa leungit teh lamun urang ngabandingkeun jeung kanikmatan batur. Urang boga motor sok ngabayangkeun boga mobil. Jadi motor teh asa teu nikmat dipakena teh. Urang dahar jeung peda beureum, goreng jengkol, sambal tarasi misalkan teh. Sok ningali batur nu daharna jeung stik. Padahal stikna stik golep teh kabureane ngapoe. Jadi bisa teu nikmat teh lamun anu aya di hareupeun urang kadang-kadang
ngebayangkeun kanikmatan batur. Jadi we kurang nikmat, bahkan teu nikmat sama sekali. Nomor kedua, teu nikmat teh bisa jadi ngawang-ngawang mun saur bahasa Abah Dudi mah nganjang ka pageto cenah. Urang hirup di poe Salasa tapi geus mikir poe Jumaah. Mana contohna poe ieu urang boga budak usiana 6 tahun, 1 tahun deui asup SD. Dati ayeuna teh geus dipikiran teh. Ari ieu budak kumaha engkenya? 1 tahun deui kumaha? Jadi we ngarasa hirup teh teu cukup jeung teu cukup. Bahkan harta nu aya di rumah oge ngarasa tidak dinikmati dan ngarasa teu cukup. Gitu. Nomor katilu, da ieu ya bahasa sepuh mah bahasana teh kieu cenah. Urang mah lamun hirup teh kadang-kadang sok ngayang-ngayang nu can karuhan aya ngaleulengit nu geus pasti aya. Mana ngayang-ngayang nu can karuhan aya eta mikirna teh jauh pisan ka hareup gitu. Ari engke kumaha, ari 2 poe deui kumaha, ari isuk kumaha. Nah habat kudu mikir isuk sementara urang oge poe cantang tuh hirup nepikeun ka isak. Cantang tuh hirup nepikeun ka bedug subuh gitu. Poe ieu teh. Jadi kadang-kadang sok terasa teu nikmat teh kusabab ngayang-ngayang nu can karuhan aya, mengada-ngada sesuatu yang belum tentu ada. Tapi kadang-kadang urang mah sok ngaleulengit anu geus pasti aya. Aya bahasana, da poe ieu mah atuh teu nyepeng pisan duitnya, heuh da duit mah teu dicecepeng da cangkeul mana aya we kieu nya. Nah di ATM, mun bahasa Abah mah kan da di ATM duit mah. Urang mah teu boga sapeser-peser acan. Yakin eta teh? Da aya teh duit 500 perak mah nu nyelap dina sofa mah aya teh. Ngan pedah teu kapangi ku urang. Sok aya bahasa teh teu boga saperak-perak acan cenah gitu. Nah, bahasa-bahasa kita teh nu pada akhirnya kanikmatan teh terasa jadi eta. Baginda Rasul Muhammad SAW kapungkur nalika putrana Qasim ngantunkeun eta teh janten celah ku orang-orang kafir Quraisy dianggo ngahujat. Ngahujatna kumaha? Ayewankeun baca tuh. Muhammad mah terputus nah gitu. Geus moal boga keturunan sia eta, geus moal boga generasi. Dihujat eta teh. Jadi pabidina bab sirah nabawiyah mah aya celaan-celaan orang kafir Quraisy terhadap privasi Nabi. Jadi sisi pribadi Rasul teh dihujat. Poe kadang-kadang eta teh dijadikeun sarana angkal dijadikeun perang komo lawan politik, bab pribadi dihujat kan. Padahal baginda Rasul Muhammad SAW kapungkur oge kitu kan terus dihujat. Nah, ternyata begitu dihujat aya sebagian ulama di situ berpendapat bahwa lungsur serat surah dalam Al-Qur'an teh inna a'toina kal kautsar. Sesungguhnya aku sudah memberikan nikmat yang begitu banyak. Nah, ini kami diskusi sareng Ustadz Ihsan. Pangeran sebetulnya ketika tidak pakai kalimat inna di depan, itu sudah jadi satu kepastian dan jadi satu kebenaran ketika kalimatna a'toina kal kausar gitu. A'toina kal kausar. Allah anu mapari nikmat teh da tidak ada lagi saha atuh nu mapari nikmat ka urang. Allah, urang mah kadang-kadang angkel naon sok terjebak ku wasilah teh perantara gitu. Mana contohna teh? Lamun di hareupeun urang teh aya rokok tanya. Da nupang nikmatna sa alam dunya mah cenah udud bari ngopi padahal saha da hese udud bari ngopi sok kumaha. Sedotan. Da pareum mah tuh udah dikieukeun itu cuma. Untuk itu kalau kau pan hari bari kemudian langsung dikieukeun leguk gitu nya. Tahun ngeunah mah cenah pangeunangan nama rokok. Komo lamun misalkan hudang sare mah pusing. Naon mang pusing teh ngalepus bari ngising cenah. Kan ya. Eta teh cenah pang nikmat-nikmatna yakin eta teh nikmat. Lamun eta disebut yakin nikmat. Nah, iya ya nikmat selanjutnya mah datang yang ditunggu-tunggu. Masya Allah. Abah mah enggak linggi-linggi, Pak. Yo, ahlan wa sahlan. Duh, jadi kita sok jadi ngadarareg deh gitu. Sok pusing. Nah, nikmat teh cenah eta cenah bahaya jalmi teh nyarios teh nikmat teh lamun urang geus udu teh nikmat kacida. Padahal cok urang ieu mah pribadi urang lah nya. Pernah teh hiji waktos angkel atau napi sahawe di dieu pami ngarokok teh ngaraos teu raos. Da pernah sekali waktu mah di mana awak gering. Aya rasa anu hilang pada akhirnya. Makan pada umumnya makan tuh merasa nikmat gitu ya. Padahal belum tentu. Makanya kadang kawis gitu banyak aya jalmi teh nu terjebak kana naonnya teh perantarana gitu. Sehingga mun bahasa Abah mah muncul we rob-rob yang lain. Masya Allah. Menuhankan ini, menuhankan itu bahkan luar biasa. Ieu pun biang ieu nu ngobrol teh pun biang waktu kamari jajab murang kali ka dieu teh da hoyong liburan. Saur pun biang kieu.
Ari ceuli jeung pangdengena jeunan saha cenah. Ieu kolot rada jero ceuk. Allah atuh mah. Ari soca jeung paninggalna damelan saha? Allah. Ari letah jeung rasana saha nu ngadamel Allah. Ari duit cenah nu nyatak saha? Jami ceuk eta. Tah, mama teh sok rada heran cenah. Nah nikmat panon, nikmat ceuli, nikmat letah jeung nikmat hirup kadang-kadang sok dielehkeun tah ku bab duit tuh padahal jeunan jelema. Wah, Ya, iya luar biasa nih. kalau bahasa saya gini, mana yang lebih mulia? Uang atau orang? Orang. Ada nggak sih orang yang memuliakan dirinya dengan uang? Banyak. Pertanyaannya, muliakah dia? Tidak. Karena dia memuliakan dirinya dengan kehinaan, dengan sesuatu yang hina. Karena itu betul, saya pernah mendengar di Zoom Ustadz Ihsan menyatakan bahwa mal itu, harta itu memberikan dorongan kepada kesalahan. Ya selalu saja ngajak orang salah. Ceng Ai kan dulu keresangsara pisan, nu gelo ditanya. Damang. Kadang abdi mah ka entok oge sok senyum. Kan tabasumu ka fi wajhi ahika cenah. Tapi dulu entok. Tersenyum kepada saudaranya kan. Semua dikasih senyum, tapi pas giliran hubungan udah lupa pada senyum dengan alasan sibuk. Batur orang lain juga akan memakluminya sudah sibuk ayeuna mah sudah sibuk, padahal bukan sibuk, hartanya yang mewarnai perilakunya. Hartanya yang Kan mewarnai perilaku. Padahal meureun meskipun kamari karena motor RX King, terus sekarang karena mobil dengan harga 2 miliar dah tetap meureun jelema nama eta. Nah eta betul. Turun naikna kitu. Senyum tetap bisa meureun kan gitu ya. Nah itu. Jadi bukan saya mengecilkan mereka yang sudah sulit senyum. Dia sulit senyum karena riweuh ngitung sebenarnya, riweuh memikirkan usahanya. Yang tadi di awal Ustadz menyampaikan kita selalu sibuk dengan urusan yang belum terjadi. Iya kan? Itu. Can kejadian sibuk. Siga Dika mau nikah, padahal calon lagi can aya pusingnya geus eta gitu. Bener. Katinggal tinu kiceupna oge. Kicep engkang. Kiceup engkang oge ngarti. Itu. Betul. Jadi banyak sekali orang yang betul sumber kenikmatan sesungguhnya ada pada diri. Maka dari itu saya ngajak nih sama teman semua yang hadir di sinilah paling tidak atau di Instagram untuk menyatakan bahwa jangan minta kebahagiaan dari pihak lain. Hadirkan dari diri kita sendiri kebahagiaan dan kebaikan itu. Bahkan ketika kita bertemu dengan orang yang tidak enakan aja, dia adalah orang yang paling baik karena dia sedang mengajarkan kepada kita bijaksana. Dia adalah orang yang paling baik karena dia sedang mengajarkan kita untuk mampu memuji. Ceng Idris, Ceng Ai, gak enakan. Itu melatih saya untuk secara kreatif menemukan sisi baik dari Ceng Idris. Bener. Sampai akhirnya saya masih bisa tetap senyum kepada Ceng Idris padahal dia tapi kasebeuleun pisan. Tengenaheun pokona. Memangnya. Memang geunda si eta mah kitu dah. Provokator. Itu jadi sering sekali kita melihat misalnya kenapa ada orang susah senyum sama suami? Kasebeuleun. Padahal suami itu sedang ke kondisi gini. Kondisi kasebeuleunnya oleh Allah sedang dipertontonkan kepada istrinya. Itu agar istri bisa mengolah dirinya sampai dia menemukan sisi baik dari suaminya, seburuk apapun dia, dan dia bisa tetap tersenyum kan itu. Dan satu hal, ciri orang bertakwa, ini saya minta koreksi Ustadz Yuris. Orang bertakwa itu diantaranya adalah orang yang sensitif terhadap apa yang Allah pertontonkan kepada dirinya. Kemarin saya melihat sebuah musola Rangkai. Ya. Abah, ya. Kebetulan kemarin harita saya sedang rada sensitif. Langsung saya siapkan semua hal untuk bisa membangunnya. Beres, Alhamdulillah. kan itu ya. Kenapa sensitif? Terus ada orang yang susah. Kalau ada sesuatu yang buruk Allah pertontonkan pada kita, kalau kita tidak mampu menghandlenya, pelajari supaya kita jangan seperti itu. Tapi kalau kita bisa menghandlenya, bantu selesaikan kan itu.
Misalnya Mang Ian jago ngaput ya. Busana muslimah. Kalau ngeliat Ceng Idris bajunya sudah lusuh, kasih busana muslimah. Omat anu aya rendaan. Sekrada resep. Karena dia pembuat busana muslimah. Jadi sensitif, tidak apatis. Kalau memang tidak bisa, doakan. Kalau sudah mendoakan, paling tidak dia jadi ilmu untuk kita agar kita tidak seperti itu. Nah, orang bertakwa diantaranya orang yang sensitif. Sensitif hati perasaan. Tidak bisa hidup buat diri sendiri. Woi, engke dikubur kusaha seteh. Oh, benernya. Pulang apa dulu ya baturah. Kekelayangan sendiri, hanya untuk sendiri. Ari maneng ke digandong ku Da ku tatangan lagi imbak nyari rawe cenah tah. Ieu gayungna, ieu colangna. Emberna tam harus sok mun hese ngojay we. Bakal gede. Kan gitu. Jadi kita nggak bisa hidup sendiri. Karena kita nggak bisa hidup sendiri, jangan minta kebahagiaan dari orang lain. Bahagiakan diri kita sendiri dengan memanfaatkan orang banyak. Siapa orang paling bahagia di sini? Orang yang temannya paling banyak pasti. Siapa di sini temannya paling banyak, dia orang paling bahagia. Karena dia akan belajar dari banyak orang. Temun babaturan eta tadi cangkel nu diomongkeun eta tadi. Tadi benar. Opat L teh. Seperti lu lagi. Betul. Nah, Bah ini menyambung ke tadi yang Abah tuh di sesi pertama itu. Berarti ketika hari ini orang itu bertobat, nah kalau ada hal-hal yang pada akhirnya hubungannya sareng hablum minanas tah, loba dosa misalkan teh ka ibu. Nah, kalau tadi makan Abah menerangkan teh ketika kepada Allah kita beristighfar. Bagaimana kalau istri ke suami gitu tah? Saya melihat bahwa dosa besar itu yang Allah gambarkan adalah kemusyrikan ya. Kemusyrikan. Betul. Kemudian di bawah itu adalah sikap seorang anak kepada orang tuanya yang buruk. Itu dosa besar kepada orang tua. Kemudian saya pikir karena ini tidak disebut ya, sebetulnya ini bagian nomor 3 atau nomor 4. Ketika kita buruk kepada sesama kita, hablum minanas. Saya sudah ngegaplok Ceng Idris. Saya sudah istighfar, tapi saya nggak ketemu lagi sama dia. Diampuni nggak dosa saya? Enggak lah, sebelum saya dapat kata maaf kan. Dalam hak-hak adaminya saya harus selesai dulu itu. Kenapa hutang membuat orang susah mendapatkan pintu surga? Karena hubungannya menyangkut tenaga orang lain, keringat orang lain. Jadi kalau saya sebut, bisa nggak kita bertobat setelah kita menyakiti hati orang lain? Bisa. Tapi punten, temui orang itu dan minta maaf. Dan saya pernah Ustadz bahula, masih muda pisan lah, jahil lah. Saya bantu seorang ibu sepuh nyebrang. Pangbentaskeun geus tepi ka tengah, mangga mah. Urang teh mundur balik deui. Ini setengah mateng pengen terkena. Si ibu teh ngedeg-deg. Dosa, saya yakin itu dosa. Sekarang saya sadar itu dosa. Itu saya cari orangnya itu. Ya, mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan suatu saat ketemu. Amin, gitu kan. amin. Tapi udah geus kolot pisan. Jadi itu, nah ini yang saya sadari, saya bakal dibakar di neraka gara-gara ini. Bakal diduruk gitu. Nah, kecuali saya beramal soleh sebanyak-banyaknya yang membuat timbangan dosa saya yang ini tidak lebih berat dari amal saya. Kaelehkeun ku amal soleh. Itu yang dicari. Nah, benar. Jadi, karena hari ini kan fenomena teh gitu tuh, baheula nanti misalkan baheula loba dolim ka sasaha gitu. Tah tiba-tiba teh nya bahasana teh hijrah kan gitu tuh. Mau datang ke pengajian rajin. Nah, tapi kadang-kadang itu tuh yang luput itu tuh batu. Ya itu, perbanyak amal, perbanyak amal sebanyak-banyaknya. Udah kecida sok. Ini bingung rek buntas da mobil burber. Urang teh udah gagah kan pakai jaket ke GI atuh. Pan kasepna duwe ka semester 4 hari teh. Kelas 3. Fungsi kaset. Dia dipamentaskeun. Kan jaket mangga mah nyalira abdi ngadoakeun. Tengah-tengah terus eta. Maksud saya sih memberi motivasi. Tapi tetapnya dosa aja teh. Pembelaan. Jadi janganlah hubungan sesama kita ya, Mang Elan, kita harus baik. Jangan ada yang buruk. Tapi kita pernah buruk waktu itu, ya sudah, perbaiki dengan banyak kebaikan yang kita lakukan hari ini.
Kalau ada yang bertanya, Ustaz, naon sih Ustaz menit tidak ada berhentinya kegiatan ini? Ayo baru kegiatan terus siga nu sibuk pisan. Ya, saya nebus semua kesalahan saya masa lalu yang saya tidak bisa meminta maaf kepada orangnya karena termasuk waktu itu saya beberapa kali saya bisa hitung itu. Untuk sering siga ente. Ya. Meni dibolekerkeun. Enggak ada mayar hiji. Itu tukang dagangnya udah enggak ada itu. Sok rek kumaha hayeun. Nah, iya bener. Eta ge mau naik angkot sama, pas turun teh dipengker cenah. Padahal usah salah. Pak dipengker cenah. Kekaguan sana. Itu kan ya Allah, sigan entengnya. Padahal hukum dari hubungan sesama manusia itu dalam Islam itu luar biasa. Jangankan kepada orang ketika ada seorang pelacur memaksakan diri memberi minum seekor anjing padahal dia sendiri haus. Itu dijamin masuk surga itu. Padahal kado. Kan ayeuna pelacur banyak ngaringu anjing dah. Oh, nyodah yang nurutan eta udah. Bukan. Betul haus, haus pisan dan anjing betul-betul haus sekali kita diberikan airnya kepada itu. Dan ada seekor kucing yang dikurung tanpa diberi makan pun itu membuat dia masuk neraka kan. Artinya dalam Islam jika hubungan antar manusia jangankan pada manusia kepada binatang pada lingkungan saja ada hukumnya gitu kan. Terus mungkin gak sih umat Islam dianggap teroris? Asa teu meunangnya, asa teu pantes deh. Ucing we dibelaan gitu kan. Bahkan seekor anjing juga dijadikan alasan untuk seorang pelacur mendapatkan surga. Di tengah dia sangat miskin, di tengah dia sangat haus, ada seekor anjing dia berikan itu. Dengan alasan anjing ini ciptaan Allah. Kan gitu ya. Padahal predikat si eta teh pelacur deh. Pelacur tapi beriman. Ada pelacur beriman, ada yang dia menangis dalam pelukan karena dia tahu itu dosa, tapi dia tidak berdaya untuk mencari dana. Hanya itu yang dia punya. Asal lirik lagu ya. Lagi gagak gitu. Asa puisi. Itu tiasa kalimat hari ini. Ya itu dia tidak tahu lagi, dia menangis. Asal lagu Titik Puspanya. Oh, kan. Nah itu. Oh, Butterfly Night. Butterfly Night. Flying Night. Itu. Jadi mungkin pelacur itu oleh Allah dihapus dosanya. Di tengah tangisannya, di tengah pengakuannya dia kepada dosa dirinya dan takut dia kepada Allah. Itu. Karena ada orang berdosa tapi tesieun-sieun acan kalau ya. Hare-hare we nya. Iya. Model apa namanya? Sigara wasna urang lah ningali Mang Acut make kopiah. Oh, nyono. Akhirnya dadang juga. Jadi, Masya Allah. Ini yang harus, kalau tadi pertanyaan hubungan sesama, yang namanya hablum minan nas, dan kepada selain manusia ya, binatang, lingkungan, tanaman, itu memiliki nilai yang khas, yang besar sekali di sisi makanya Allah. teu pantes kita disebut teroris teh ya. Teu pantes. Saya justru nanya, siapa sih yang melakukan bom bunuh diri? Misalnya Cheng I. Saya pengen nanya mun hirup keneh sanunita. Nah, benar. Itu aja. Model kialah Nurdin M Top, kenal tuh? Saya tahu namanya. Saya tahu tapi Top terkenal. Saya kenal orang ditewak. Oh, bahaya itu. Nurdin M Top orang mana? Orang Malaysia. Yang dia bom apa? Kedutaan Australia kan? Pertanyaannya, apa tidak ada kedutaan Australia di Malaysia? Bet kudu jijik ka dieu nya. Jijik ka dieu gawe gitu kan taeta. Memprovokasi apa itu? Saha nu miwarang kan gitu ya. Seperti itu juga jadi pertanyaan besar. Terus Dokter Azhari orang mana? Kenapa di sini dia melakukan kekeliruannya? Karena Indonesia satu negeri yang kaya raya yang harus sibuk dengan urusan itu. Umat Islam nggak boleh tenang, umat Islam nggak boleh maju, karena kalau umat Islam tenang maju, pertiwi ini akan dieksplor, akan dikuasai umat Islam dan umat Islam akan menguasai dunia. Ayo dipecah belah. Termasuk tadi juga ada pertanyaan, gimana kalau saya ikut tarikat? Bagus. Terus saya ikut aliran ini mangga, saya ikut aliran itu mangga, bahkan Salafi, Wahabi, Ahlus Sunnah wal Jamaah saja. Ini sebetulnya
mereka tidak bertengkar. Kenapa mereka menjadi bertengkar? Karena ada pihak politis yang mempertengkarkan mereka supaya politik liberal mereka maju. Bener. Gitu. Bener. Terus ayeuna aya tarikat ieu, tarikat itu tungtungna silih salahkeun. Terus dibuatlah ada pengajian beremboda sarita. Silakan saja, silakan. Nusantara ya. Ya. Mangga silakan, tapi punten ya, jangan sampai kita bertengkar. Siapa yang membuat kita bertengkar? Ada pihak-pihak yang tidak suka umat Islam tentram di Indonesia ini. Mang Andi, kalau Mang Andi punya anak namanya Radio kan? Anak Bang Andi radio, da istrina ngaranna antena. Ya, Kado incu CCTV tina antena kan. Oke. Ketika anaknya akan sukses, setan apaleun teu anaknya Mang Andi akan sukses? Apa? Ini guratannya pi sukses nih budaknya. Apa yang akan dilakukan oleh setan? Digoda. Siapa yang digodanya? Awal orang tuanya. Berbenturanlah orang tuanya supaya dia tidak sempat mendidik anak, supaya anaknya broken home, supaya anaknya tidak berpikir serius, supaya anaknya gagal dalam berpikir. Akibatnya anaknya gagal di jedang besar. Jadi pertengkaran suami istri pada dasarnya apa? Menghancurkan anaknya. Karena itu ketika terjadi perceraian, setan keprok tuh. Nanti hari itu ngadirijenan. Keprok. Tapi kan kacak-cak kira-kira da ngilu keprok. Opatanana. Keprok opatanana. Lamu cak-cak teh. Jadi karena cak kan. Apaleun cak-cak nonton Persib. Apaleun. Eta. Nepi kan kabulaor na cak-cak lagi. Tuh, uruk teh kumaha. Gara-gara keprok. Keprokna opatanana ge. Alah. Nu hiji deui oge sarua deui rag-rag nanyang serikeun poho ngalakeun. Cir baturan labu lagi. Nah, ini nih Mbak nih, kalau misalkan satu orang dia tanya ngadoliman ke satu orang lagi, berarti kan tadi tuh harusnya mah dicari minta maaf. Kumaha lamun hiji waktu aya udah mau nyeri hati ge kumadinya we. Mang Andi misalkan teh. Jadi pejabat teras. Jadi pegawai nanti teras we. Heung teh bikin kebijakan misalkan tah nu ngadolimi rakyat. Kita kumaha berarti itu lebih banyak tuh, Bang. Kalau boleh saya sebut zaman Orde Baru Pak Harto suatu saat terpilih lagi jadi presiden. Dan diantara salah satu calon menteri yang diminta untuk menjadi menteri teh pun Bapak. Waktu itu nolak beliau. Ya. Kenapa nggak mau? Alasannya ke kita mah ya anak-anak sederhana. Karena kalau saya jadi menteri agama nanti saya harus mengucapkan selamat Natal. Padahal itu haram. Alasannya sederhana. Karena itu haram nepikeun ka embung jadi menteri nak. Waktu itu. Edun Ban. Tapi waktu itu saya penasaran, orangnya hayang jadi anak menteri. Penasaran merekpet. Sampai akhirnya ada satu jawaban yang Masya Allah. Saya tidak berani menyakiti orang Indonesia. Kalau seandainya keputusan saya menyakiti hati mereka, maka tidak ada tempat bagi saya di surga. Ya dalam mending jadi pejabat orang daripada orang kanaraka, bener tuh. Mending 100 juta, mending surga. Mending surga. Mending maut poe ieu ka surga atau 10 tahun deui ka surga. Ayeuna nawe di ka surga mah? Ieu mah ahli surga. Daripada 10 tahun. Ayeuna mending 10 tahun deui. Bud. 10 tahun deui. Oke teu naon nu penting ka surga. Bingung ngajemput sakola. Nah, eta. Jadi dia pilih 10 tahun lagi ke surga karena dia pikir surga itu tidak lebih baik daripada hidup kita ini. Oke, kita ganti. Mending menang duit ayeuna 100 juta, mending 10 tahun deui 100 juta, Bud. So sabar. Susu. Makanya berat dalam artinya duit mah ayeuna. Artinya nilai uang tidak lebih hebat daripada surga kan. Nah, banyak sekali orang yang terterjal tipe poroseh hanya untuk mendapatkan posisi strategis. Yang tidak dia pikir adalah ketika dia menyakiti, ketika dia mengambil keputusan dan keputusan itu menyakitkan, Masya Allah,
Sebelum dia minta maaf kepada rakyat secara terbuka di media, tos lah. Tos gitu ya, saya nggak berani nyebut neraka atau tidak bisa orang ke neraka mana di surga, non cek mana wew, bahaya benar. Kan karena mah secara syariat gitu we. Tukang jahil sok dijailan deh. Bener orang jahil kayak di neraka akan sedih orang. Aduh itu tukang beca Jadi kasuat-suat suka jadi atuh ting-tingna diketepel mundur deui beca. Atre mung. Karena abdi maca sejarah teh aya raja-raja dulu tuh kan dolim pisannya, Firaun dolim, Namrud. Tapi saat dolim-dolimna Firaun eta Laut Merah tara dipager ku si Firaun. Iya. Laut Merah tidak dipagar karena Firaun. Karena memang Laut Merah nu aing teu menang ku batur di aku si eta nya. Ari ieu mah pan nu dipagar mah di dia nu batur kudu ku aing pan itu beda deui lah. Memagar laut itu mencuri menurut saya. Mencuri. Kenapa Firaun tidak memagar Laut Merah? Karena nu aing itu tidak mencuri. Itu. Tapi prinsip nama mun dinyeri gitu ya. Terserahlah dipagar atau ente demun ku Allah disunamikeun nu beres udah namanya. Sok pik 2 pik 3 pik pikan. Wah kumadinya cik disunamikeun ku Allah 300 meter jangkungna. Wur beak atuh kabeh. Ya kita memang tidak suka kepada keputusan yang ya Allah negara gitu kan. Oke, teu naon lah. Tapi apa eta teh? Bahwa Allah teh wenang. Bahwa Allah teh pernah membakar LA, Los Angeles. Apa itu tidak jadi pelajaran gitu kan? Teu kudu tsunami lah. Susunamian we. Ada. Susunamian. Dadang. TD tias. Itu imah ya BCA. Naon? Bekas Cakar Andi. Aduh, kacau. Kia ada kesini satu pang itu sekali kemana-mana. Mengalahnya. Aduh, jadi memang termasuk mungkin ya ketika kita sempat mengucapkan istighfar, kemudian sempat taubat, itu tuh berarti kenikmatan katanya. Kalau misalkan disebut nikmat apa kan? Gini, kenapa istighfar? Ya kan misalkan tadi tuh kita baca kenapa istighfar? Karena merasa kita boga dosa ya misalkan. Kenapa merasa boga dosa? Karena tersadar. Kepada apa? Tersadar kepada apa? Tersadar kepada Allah. Eta sebelum istighfar pada saat aduh ya Allah orang dosa belum istighfar nih. Saya yakin Allah sudah mengampuni kita. Sebelum istighfar. Belum diucapkannya sih. Karena kesadaran itu dari siapa? Allah. Ketika diberikan kesadaran itu maksud Allah naon? Tungguan surga. Juara tuh. Juara. Iya, tungguan surga. Itu. Ada pasti dangu aku pengalaman sih. Jadi berarti ketika diberikan kesadaran teh, itu terus ajib bisa. Oh ya Robar. Gini, hadirin semua hadir di sini kan. Kita tahu ini hari Selasa sore ya. Ya. Oke. Tahu ada acara ngaruang riung di sini. Oke. Ada niat nggak ke sini? Ada. Dari kapan? Dari tadi pagi lah paling tidak. Oh, Selasa kan itu ya. Luar biasa. Apal dari nungguan gule. Nungguan gule. Iya mah gule lagi non kolesterol ya. Nah, kenapa ada niat baik? Siapa yang ngasih? Datang ke sini niat baik bukan panggilan. Niat baik. Kenapa ada niat baik? Allah yang ngasih. Kenapa Allah ngasih niat baik? Allahnya lain. Allah nungguan orang di surga. Nyama ke semua iya, tapi centang tuh belum tentu ditunggu di surga. Kita mah ditunggu di surga. Artinya yakin gitu kita ditunggu di surga. Dan mungkin atau Allah memberikan niat baik dan dorongannya untuk datang. Kalau tidak Allah sempurnakan untuk kita datang ke surga. Satu lagi,
ini udah duduk di sini teh da mun pengajian kapaksa mah geus ningalian jam teu anggeus ngaji teh. Oh bener. Capruk di cenah itu. Capruk di jeung aya. Yang kopi can datang cenah. Iya tah oh. Untuk iya. Di kopian. Gula teh. Jeung gule kaburu tiis. Oh, red deui. Bahaya. Nah, Tapi itu. kan ditagenkeun ieu mah nya nararagen ya. Jadi kenapa? Karena ada niat baik. Allah nunggu kita di surga. Jangan menunda perbuatan baik. Kalau ada niat baik, breng lakukan. Tong ditunda. Saya ingin niatnya baik sama saya. Rek ngirim kuota. Ditunda dia. Tad kayak abdi dikirim kuota tad ka nge-broadcast. Oh siap diantos. Tunggu. Tanya di ceng nah teh jadi kuota teh. Ical artosna da dingkengke. Da dingkengke mun harita langsung mah. Beramal baik janganlah ditunda. Beramal baik jangan ditunda-tunda. Itu. Kabujeng kacoceng cenah. Mohon aja. Ceng I dapat datang saudaranya kan dari Garut. Wah, si Mang rek datang. Siapkan artos 2 juta. Tuh. Kayak si Mang bisi bade euih. Kalau mau pulang kita kasih buat bekal dia buat pulangnya. Ayeuna pasti kena cek ibu teh. Sekarang bah diberikan nanti. Sebentar. Cemana kau pelit kali. Kalau besok. Pas pulang. Ngobrol malam terus tengenahan ngobrolna jadi teh 2 juta na. Moal jadi. Si tengen 1 juta potong. Potong 1 juta. Terus pagi-pagi ngobrol deh bari ngopi begitu tengenahan ngobrol. Pas ditanya cek uang teh. Nah jadi 100.000 salah abi naon penek. Sekang ibing. Ya. Pas ngobrol pagi-pagi nggak enakan kira-kira jadi tuh 1 juta na. Aya bahan moal jadi. Wah jadi. Begitu Begitu angkotnya 50. Recehkan. Wah itu. Kenapa? Karena coba kalau malam dikasihnya langsung 2 juta ngobrol tidak enak ya. Orang paling udah gitu. Tidak akan menunda kebaikan kan. Tidak akan menghilangkan pahala kebaikan. Jangan tunda untuk mengamalkan apa yang sudah menjadi niat kita berbuat baik. Tuh, termasuk nyetep motor. Batur nu mogok ieu sok diantepkeun heula. Pas balik deui. Sawa di setep geus kagok kehead geus nepi ka pom bensin. Geus kagok kehead. Anas balik deui. Jalan raya Cicalengka. Tuh. Balik deui ka dieu. Mang prorompok cenah. Ya seduga rompok. Jeung mental 10.000 dia. Aduh, berarti kesempatan baik itu jangan pernah kita ditunda. Jangan ditunda. Sekarang mau pulang nih ke rumah masing-masing menemui istrinya masing-masing. Ada niat beli oleh-oleh beli. Mun aya, mun teu cukup berdoa ya Allah saya pengen ngasih oleh-oleh sama istri saya tapi saya tidak punya uang. Cek malaikat teh, mangga. Terus dicatat. Yes, beres. Dan itu aya usaha jurisnya pembetul di makalah Al-Hikam tuh ada bab itu teh. Jadi jangan pernah menunda kesempatan. Ayahnya usaha juris ya di NATO wilayah jangan menunda perbuatan baik. Betul itu. Nggak boleh itu. Aya pertarosan ya? Si batu. Palestina. Jawaran pendek mah pendekar. Pendek dan kekar. Mangga Angkel. Dan harus Yang dulu pernah ditanyakan ke ada dulu manggeus saat meninyot. Nunggeus mah. Menit dendam. Atuh geus dulu mah, ieu mah nu anyar. Kita dulu teh nganggo kaca saja. Oke, gitu. Oh eta benten atuh do. Gini, ada pertanyaan. Tapi jawabannya nggak tahu benar atau enggak. Misalkan kan, Mang, pasti ke surga mah. Saya mau ke surga. Nah, karena Allah berprasangka sesuai dengan sama hamba. Allah akan mengikuti prasangka hambanya. Apakah jawaban kayak gitu itu sesuai atau Allah bersama prasangka hamba? Ya, betul itu teh. Allah bersama prasangka hambanya. Betul itu. Pasti ke surga pasti. Dan tentunya dengan syarat-syarat yang sudah kita tahu kan. Betul. Begitu ke surga teh. Ente sholat itu sholat, sodako. Pasti tuh ke surga. Pan orang cantang tuh ikhlas. Allah nu apal. Kan itu. Insya Allah. Sok ngeralamun ke surga. Insya Allah, Allah juga akan dibimbing untuk ke sana. Itu. Ya. Bahkan iya Ustaz Ihsan tolong dikoreksi dari sur ulama di ditanya. Bukan hari ieu mah baru ieu ulama. Ulami. Pami zon teh pami di dalam bab fan fikih mah memang
zon di situ teh ada kemungkinan gitu, zon teh. Berpeluang. Apakah celana ini ada najis atau tidak? Kan ada zon di situ. Nanti bisa diyakinkan dengan ada ahli gitu, misalnya ahlinya siapa, majikan. Oh iya mah baru disusu, berarti kan Model saya ragu-ragu batal acan itu zon ya. Zon. Kalau di dalam batal fikih acan langsung keluar pret. Oh batal. tapi kalau di dalam tauhid zon itu bermakna yakin. Jadi ada yang menerjemahkannya gitu bahnya ana indal dzanil abdi bi, aku sesungguhnya sesuai dengan keyakinan hambaku gitu. Ya Ustaz Isan tolong dikoreksi kalau salah. Nah, berarti kan kalau tadi tuh senada sareng apa ya orang yakin ya. Ya. Dengan syarat-syarat tadi teh. Iya. Nah, yakin. Gitu. Kenapa kita harus rudetkan diri kita dengan keraguan-raguan? Sehingga orang misalnya di sini ada ya Mang Budi lah, dia kan mau nikah lagi. Nah, Mang Budi teh mikir, Jeung alo saha ieu. Kawin ulah kan gitu ya. Ragu-ragu. Jangan ragu-ragu. Buang ragu-ragu karena setan sangat suka sekali membuat kita ragu-ragu. Luka ditunda teh hoream. Yakinkan saja, mual erek gitu. Tong jadi pembahasa orang Jerman mah Mandog Mayong. Ya, Mandog Mayong yang pada akhirnya keraguan-raguan itu akan menjadi penyakit. Siapa orang yang susah untuk sukses? Orang ragu-ragu. Ragu-ragu ya. Sanu tabrakan mun nyetir. Ragu-ragu. Susul aja ge. Atau disungsurikan ku barudak detik klak kan luar biasa ulah ragu-ragu bukan. Mun rek nyusul tabrakan mun moal gitu kan udah. Eta siga anu mobil teh ngebut ge aya nini wah. Pake tukuna cuk eureun. Nini teh cenah teu balik nyebrang teh sia anu teu balik mah nini teu katabrak keneh. Teu katabrak. Aneh tuh bagaimana ini wae teh katabrak cenah. Padahal geus lalaunan upang. Aduh, siga angkal eta sok masihan kita. Aya nini cenah asup ka WC. Tah, terus teh geus didaguan 5 jam, eueuh teh si nini teh pertanyaanna ka mana eta nini? Di WC, Pak. Hah? Di WC. Dibuka teh eueuh WC-na teh. WC-na nu teh. WC-na namanya. Ieu, di pikiran-pikiran teh nalain ini mana? Orang Garut tuh tahu. Pikiran-pikiran teh ngalih ini. Orang nagreg ke Garut. Aya deui mengelan nih biasana. Jadi orang lain mah pola pikirnya teh kritis, ieu mah krisis. Melan. Tadi atuh majeng melan itu ya sahabat igena Abah itu luar biasa ini. Berjuta pasang mata ya teh. Aya mata panon, mata bisu, mata ikan. Riab sadade dia. Mah anu bade naros ya. Riab kieu ya. Ini sigana tos paraham apa lieur keneh eta? Di closing aja lah. Nanti Siap. kan ada episode kedua. Oh, yang kedua orang teh siap. Sahabat HDCI dimanapun Anda berada, senang sekali bisa bersilaturahim kembali. Selasa kemarin adalah Selasa yang ditunggu sebetulnya, tapi ternyata qadarullah kemarin Abah banyak yang sakit ada betul. Jadi hari ini ternyata setelah saya tanya satu-satu sakit nanon nyeri hati. nyeri hati. Wah bahaya. Palingan betadin beak diaruyup nguyuk betadin ya abdi teh ya insyaallah ini sore hari ini menjadi satu kebahagiaan bagi kita bisa berkumpul kembali bertatap muka dengan guru kita, dengan sahabat soleh dan sahabat rudat sapalih nurudat oge. Insyaallah di sesi selanjutnya kita akan bertemu. Mudah-mudahan Allah berikan kita ridhonya, amin, rahmatnya serta maghfirahnya kepada kita semua. Abdi CI ini HDCI pamit undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.